去了，就没那么大三大。做也算这个阿巴说经历的过年做的不错。到了老早寒气儿今年也行行。啊，到了老早寒气儿今年出来没有用啊？嗯，干啊。嗯啊。反正肯。俺那拉米地，俺老爸让你们干农药，俺到地拉拉。叫了我，不是我们叫了。那半年嘛，还干点水。反正我们叫了，都干三百。他亏呀，算了。三十，幺零三百。俺那年纪休息了，不然你嘛干那个苦了吧？俺那嘛是不把毛把呀这个啥的啥个事，啥个事了？你都过来嘞？啊。这幺零该当给他丢。哎呀，不是。能把油儿染上，再把染上，能把小鬼子染上，能把小鬼子染上，看然后来咱们十个十来个是看见，但等会儿那个好像又不能，又不能。我们再把油儿能把这个么子牛一个写着咱这些，不然我们说恁嘛不要了，几万把咱们卡的不那什么这些。我跟你他们说，二单了，十单了，给，还十单了，给人了，要是当时给了，不要意思了，时间嘛，打不住，你叫又我干的了。他们说，这个最近的看忙个了，忙个路干，他们说，路干不啥子，没嘛，不那些不看，他们说，这些他们家全年把全年的事。对。那是人家。Бүгін жаңағы немерелерім қазір осы майда сол өзімнің туған жерімде жүріп жатыр. Жеті немерем бар дейді. Қазір осында. Өзім үйде негізі демаламын дейді. Демалып жатырмын үйде. Бала шағаның арқасында деп айтты. Не шаруасы деген екен бұрын? Янлай жүрші ташмы ма? Жүрші жүрхомы ма? Жүрші жүрхомы деген. Ол өмір бақи сол малшылықпен келе жатырмын дейді. Қай өйдені тәдім шолды үйірдігі тізі сарғы йогуртығы лершіна, тана үйірдігі刘哲的也不是太多，他也说不了多么全面。他只听他的父辈们、老人们来讲过了，就说我们雷子呢，洗面，然后开始吃，吃汁，还是这样。啊，这其他的不多。关键那是都也是中间说不是那啥的，我那把吃下蛋，像西西开始的跟吃蛋，开始跟那边吃蛋，说关键那是中间的。莲花是的，应该会。莲花。莲花是这个，这跟那边。啊，好歹有跟那西的。啊，我是把吃干来的。更细一点，那个不是这个，真是连在一起，它这个更细一点。啊啊，它莲花寺那一块，它属于这个火狼骨部落。啊，火狼骨这个带发个，那乌龙也出来多少？什么八十下块的？沙拉古托这个叫啥子的？沙拉古托，沙拉古托。沙拉古托。沙拉古托。沙拉古托，这边的看不着，那个阿巴的。沙拉古托，阿达的，莲花寺的。莲花寺那边，这个地方。啊，莲花，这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 莲花寺那边，这个地方。啊，
Атала шоттака шотта партна лахтыр ихтэ дёрд ихтэ. Татчдола тадэ жол. Тэн ихши күрэйсс. Лахтыр ихтэнгладым. Согузда 4 эл болган билен дейт Осмайд айтып. 4 элчи болган дейт. Аттарын билемиген? Шоттака аттарын бирлар айтып айтты. Але. Аника-ника аттарын бирлар айтты. Аттарын хушту булгымызда лахтыр ихтэнг атпан бик катнаса. былай еститінбіз дейді, бәлен жерде бәлен ауырда бір елші бар екен деп еститінбіз, бірақ оның атын біз нақты білмейтінбіз. Мысалы анау ауру жақта бәлен деген ауылда бір елші бар екен деп еститінбіз дейді. Бірақ нағы атын ол бізде есімізде қалмады.你也不见你现在羊肉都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 不见你现在羊
сапалықты. Сачасы сапалықты. Егір түсе сапалықты. Кәрі, ұзақтан келген кесе, жүңерке арақ. Ачын жүрі, өнде жүрі, жүрі, жаң сәтті. Алыстан келген қонаққа. Қазір ана ауданда бар ғой, жаңа кеше біз барған, сол жерде өзінің үлкен дүкені бар, шеберханасы бар, сол жерде арналып жұмыс істейді дейді ғой. Үлкен. Осындай ұлттық киім тігеді. Ұлттық киім тігеді. Қазіргі сойдағы құйын. Осында неге тағы жүр. Арыслар қуатыр. Келіннің аты ма, ұйғырша аты ма? Оле. Камбрио, даже Джиофа, как? А, Джиофа, как?
Америка дефонсы шанса ю читун минсу а. А, читун минсу. Ю хансу. Яқта құрғызға айтылған. Ю юсу. Ю цансу. Ю хуйсу. Ю хаса, хаса касу. Хай ю хуйсу. Хуйсу. А. Хуйсу ю ханчалырын тосу дефон. А, дуй. Мында ана жет түрлүп турат те жа. Тай сөнген Құрлар, сосын кейін күнгендер, сосын қазақтар тұрады жаңағы ақсай жақтағы өзіңіз бар. Сосын туызу деген тұрады, сосын кейін жет түрлі тұрады. Америка деген жүйесі жи мұя бейті. А, мұя бейті. Емі жүгесі, сі чөнгөте шаушу мінсі бе, омай шу бейті, шауи мінсі. Сішу мінсі, жүсі жүрі, шаушу мінсі. 我们现在全乡下的以后，我们会说有不少的人呢，不到千多八千，对不对？我们全乡有三万五千人，会说有，从事会说有不少的人，千多八千。都够，我只能搞多少？就是说，澳大利亚，从现在的有不少的人，加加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 
шығын негізде де таудандар. Ұйғырда отқан сарығынлар ғой? Сарығынлар. Жеті-сегіз мың бар ма? Жеті-сегіз мың қалып сөйлейді өз тілінде дейді ғой жаңа. Өз тілінде, осы бір аудан өзінде? Иә, иә, осы бір ауданда барлығы осы осы ауданда ғой негізі. Осы ауданда? Сіз өмірге минусасыз жоу жүрхансып жекіңіз. Жоу жекіңіз, сіз өмі күші қоқшан көп бенші өмі сізді шықашыңыз. Үңген дұзай. Хаса жоу жүрхан жүрште. Жүрге жіне қо өмі шошу минусасы қо жүрге жоу жүрхансы бізе қатан хасы бізе қойды. Жүрбің жаң шыщан ле жүрсу жүр. Жүрне жүрсу жоу жүрсу жоу жүрсу жоу 然后就不治完了以后就是结束了但是我们现在民俗以后最大的缺陷就是没有蚊子因为蚊子是好多东西没有就是好些但是现在不是把大家看的是好些还是还是现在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 
ер қандар да өз арағандар да шығып жатыр. Түрлі күшті сол өзіміздің жазуымыз болмайды, көп нәрселеріміз сол. Өзіміздің жазумен жазса жақсы болар. Дейді ғой. Омы жүк айтып қойды. Артай үші. Артай үші. Түжейі ма. Әсі шаңды үйлей жаң, омы жүк айтып қойды. 好嘛。啊。你给我不老当大爷都是，澳澳门湖南大爷，有不老爷都是听得说的，像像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 像
юр халқы негізінен алғанда намазын жүрсеңіз керек бұтталық ламаға. Соның кейін біздің ұлттық халқымыз бойынша мына шүкір тұмсық нәрселерді, мысалы құстың ішінде қаз, үйрек, тауық секілді нәрселерді 50 жасқа келген кеше кейін адам 50 жастан төмен жоғары қарайғы адамдар жемейді. Дөңгелек құяқты нәрсе. Соларды жемейді. Енді қазір енді қоғам дамып бара жатыр, енді кей нәрселер тауықтарды мысалы жеп жатырмыз дейді. Енді бұл жерде халықтар, жастар қазір сыртқа шығып жұмыс істеп жатыр, мысалы үлкен қалаларға барып. Сіз америка минсусы сенде шың жүзі қаннен жиі фомесі бидео қанша сенжінде. 因为是按国家的政策来讲的话，我们允许生产的，但是我们现在少数民族基本上就是大部分都是女的，女的这个还多方面的因素，一种是社会负担，然后家庭负担比较重。
Бізде қазір Қытайларға қарағанда бөлек саясат анау бала туу туралы. Үш балаға шектеу туумызға болады дейді. Өйткені енді Қытайларда бір бала, бірақ десе де өзіміздің қыз келіншектеріміз қазір сол бір бала, екі баладан артық тумай жатыр. Өйткені енді ол қоғам бұл бадан кейін қоғамдық ауыртпалықта болады. Сол жағын ойлап қазір екі баладан туасы болмаса біз үш балаға шектеу туумызға болады. Осы ханзу тіліндегі жазуды бар ғой, соны сарыұрша тілге лайықтап ыңғайластырып, соны ханзу жаңағы әркім пайдалануға бола ма, болмай ма?创造自己的文字，我们有好多年轻人在为自己以后他是创造自己的文字，就是通过国际音标之旅的啊，以后就是尽量自己以后我们民族就是在这种，因为我们这个民族是过去是很先进的民族，它是也是比较先进发达的，能传到今天以后，这是对我们来讲是很重要的一个。 所以我感觉到我们这个民族不会衰弱，它一定在中国的这个五十六个民族里头，它就会走向一个比较辉煌的这样一个。现在我们Қытай әрпін үйрену болады, өйткені ол енді осы мемлекеттің негізі қалып қойған кезде, бірақ та енді мынау біздің ұйғыр әрпін жасау енді ол Қытай әрпінде келе ма келмей ма белгісіз. Қазір біздің көптеген жастарымыз осы жақта шығарып жатыр, мысалы жаңағы латын әрпімен бола ма, қандай бір әрпі әліпбимен әйтеуір бізге өзі жазып жасау керек. Біздің тарихымызда біз өте күшті ұлт болғанбыз. Алдағы болашақта да күшті болып қала беретінімізге сенемейміз. Сарыұғыр тілінің жойылмайтынына сенемейді ғой сен? Иә, сенемін. Соны сұрап қойшы. Болашақта сарыұғыр тілі жойылып кетеді деп қорықпайсыздар ма?比我这个少数民族应该那么给多少的关注，一如既往。对我们的给予支持，还有对我们的发展很有保育前景。我相信是我们的民族是不会落后的一个民族。在中国五十六个民族里头，是国家能把我们搞到这个地，这个位置上，每年都有很大的资金在支持我们。我们的中央省市都对我们是非常重视的。 所以说，我想是国外的我们的凡是爱好民俗的人啊，他应该对我们是一种支持吧。我希望哪怕是一句语言也好，哪怕是一种文字创作也好，应该说对我们极大的支持。我很期待，也希望我们中华民族成为一个，就在这个地球上能够成为一个能够立足的一个。 如果现在发展很快，我希望通过这个新媒体，那么能够中国给中国给予更多的关注。我们中国人也希望世界全球也都发展，我们能够创造一个和谐的社会，我们互相之间能够生活的融洽一点，是不是？我们现在正在做这一方面的工作，也努力做这一方面的工作，希望那么能支持。 Мейлі біздің өзіміздің Қытай үкіметі болсын, өз еліміз болсын. Орталықтан бастап жергілікті районға шектейінге осы жергілікті басқа шектейін барлығын әр жылы көптеген қаржылар шығарып, арқылы біздің мәдениетімізді, тілімізді дамыту жолында күш шығарып жатыр дейді. Сонымен бірге халықаралық, көптеген халықаралық ұйымдарда осындай біздің тілімізге, дінімізге және салт-санамыздың қалыптасып сақталуына осында көмегін көрсетіп, өзінің несін білдіріп жатыр, ниет тілегін. Мұның бойынша үлкен ғанибет. Біз келешекте енді Қытай халқымен бірге дамимыз, бірге өркендейміз.
өзіміздің ұлттық санамызды сақтап қалу жолында өзіміздің күшімізді шығарамыз, қажыр қайратымызды сақтаймыз. Мен осының бәріне сенемін, келешекте біздің ұлтымыз өзінің салт-дәстүрін, тілін жалғасын сақтап қалатынына. Оған бірінші Қытай үкіметі қазір бізге беріп отырған көмегі, екіншіден осы халықаралық мысалы өздеріңіз сіздердің мына сіздердің келіп жатуыңыз өзі біздің осы болашаққа деген сенімімізді арттыра түсуге. Енді жалғасты тез-тез қадамдарын осыны аяқ басып тұруы тілеймін. Сол арқылы біздің елімізді шетелге тартсын. Бізде сіздердің қазақстандарыңызды өзіміздің ішінде үгіттеуге дайынбыз. Осылай екі елдің ортасында барыс керіс. Әр жақтың барыс керістер дамыған сайын біздің болашағымыз жақсы болады. Соңында елдеріңіз аман болсын, халықтарыңыз аман болсын, екі ұлдың достығы қосылып татулық нығая берсін. Жұңго Қытайдың мерекесі кезінде сіздерге де жаңа жылды құтты болу тілеймін.你完了以后给我剪辑好，不需要说的你是郑州，你现在你就不需要他念完了以后。啊，你个人和你们亲如一家，愿我们永远欢聚在这里。 在这里，请喝一碗家乡的酒。 Сарығушы айтсыз, сарығушы, ұйғушы, сарығушы айтсыз. Сарығушы айтсыз. Үйгі үйянның шама. Үйгушы, үйгір. Үйгір这就是那个古力族的吗？这就中正马来。
情和义。天边飞来金色的凤凰，金色的凤凰，欢迎你，欢迎你呀，远方的客人。这个啊，就是一点不会死的哦。要不你们两个的形象就。中央五个国家电视上出来的，和纳斯尔巴耶夫一块，就是肯定出来了。那个南下卖宝，把什么干嘛了？看他们是个精明。俺妈二十的那个，六十的。六十的。Ам за бугам яс безотто яс безсе мылар да калам да кой шоу халыса. Чанашты санаса. Алла таннап бар амна кала сенуп бар. Алла мутма. Шу сенуда ярласо ярта. Осы ергедо. А, хосада ергедо. Мема кызыл бесвар менде ма. Кызлар да сатар. Алла шко оглам сай ярда дро ма. Шко оглам да юма шкакта ба, ерма шкакта ба. Айча бир тура. Онда танышылса. Uyghurlarning tarixi o'ta arida jatgan qo'noqalik deydi. Bu qo'noqalik ko'p zamonlar o'tdi, misol ko'p degan dunyolar butilib bora jatib. Hozirgi endi mana zamonimiz yaxshi bo'lib turib, elimiz bizga yaxshi-yaxshi shaxslar janob jatib deydi. Xumiya xan shulay deydi. Chungo deb men xaqimda. Tez bo'lib jatir. Bunda turib jatgan har butun xalqlarning jadayida borgan sayin tez-tez. Өзгөріп жақсарып келе жатыр. Мен осы сіздер арқылы дейді, сыртқы күнгеде, сыртқы елдер, шетелдер, мысалы, біздің осындай дамып жатқандығымызды білсе, деп тілеймін дейді. Yeah, that's good, let him spoil, you know.
허르셔도 마익스게 털도 예 이럴라면 어때 이 여가 남이 실사마 이럴